Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Februari 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri point ókkol ainní. Fottí dinor ze hotá, aijja yó e hotá. Tóile yíanot mazé kiccú hotá aijja baráiyore ainní de yían ki en hoilé, aijja Rohingya koumor sam ókkolor kiccú hotá ainní. Zin de asé, in Rohingya hotár mazé de asé hotá yíanore Rohingya koumor sam en hoó deri. Rohingya hodún kafer ói giyé de híin. Añárar zat zodi noóile oinno zatore kafer hoó. Oinno zatore musolman noó, oinno zatore ki hoó? Kafer hoó. Tóile híinore Rohingya hotár mazé Rohingya koumor sam en hoó deri. English hotár mazé Rohingya Christian en hoó. Rohingya hotár mazé Rohingya koumor sam en hoó. Kuñir dótte bad di dóra foré. Kura dile kuñir no aiyé. Kura dile kuñir no aiyé. Kuñir bana bad dile aiyé de. Te kuñirore dui tin sair kisimor estemal gorí fari. Kuñirore hoto dóilla estemal gorí fare de yían, akkolore estemal goríyore kuñir fala foré. Kuñire foila cúrut mazé kuñir hoó de íba nafak. Tóile kuñiror sam hondilla nafak óibo? Kuñiror samo nafak. Ítara beggún nafak. Tóile kuñirore bad di dóra foré de, kuñir zodi ata hañsé táile udda, hé góror mazé firista no aiyé. Kiyólla? Kuñir hétolla musolman dece kuñir mari fela de. Kuñir noóile bad dile wafadari goré. Tuáñra yó híinore estemal goró héngoríyore. Rohingya kuñiror sam ziín asé híinore estemal gorí nozano dóile kuñire girósore hoóñre. Kuñire girósore hoóñre. Hom se hom guñça hánda thiya loi zaigói nofaillé yó hoóñriyore, théngor gussá óile hoóñr mare. Ki sai mare de? Théngor gussá óile hoóñr mare. Tóile ehón híbare estemal goríbo zanibálla bóli tuáñra uggúa especial elóm nelo. Elóm hoó de híba demak estemal goríba de híbare elóm en hoó de. Bana lota lekí mura okule farai, ekule farai, ekule farai, íin no. Ar gulgulla gulgulla lekí, lamba lamba lekí, noiya noiya elóm nelaiba de híin no. Tóile tuáñra lombor híinore mozbut goríyore estemal goríbolla mozbut gorí elóm nela foribó. Buddí nela foribó. Kiyá? Kuñirore bad dile dóri fari. Kuñiror sam bad udda fet bóri diya no foribó, tuáñra ítara dóri faitté. Kiyá? Kafer hodinore zeén mone héngorí musolman ókkole estemal goríbo, honó forok no foré. Zindigi bosór uggúa musolman zodi duniyait no táile Allaye kafer uggúare udda bad no dibo, hána no dibo. Kitabor hotá. Musolman asé de, Allaré dhakoinna asé de, nobir sunnot faloinna asé de, híinor bor bazar goré ítara hái farer de. Hái kiyá farer? Kissú musolman kaferor dil ham gorer de, tálla hái farer de, noóile hái no farer. Miliyore hái farer de. Añárálla aiyér, rizik ítara hái félai farer. Allar dorbarottú héndilla sira aiyé de musolman hoó de híinolla. Toi étalla añára zettót bad diyum, tarare estemal gorí fariyum. Hítarare zodi bad no didde óile, hítara hoóñriyore gussái hoóñr maribó. Hoóñr marile manúic uggúa hoddin duk fa. Hotá uggúa buzá zar né, hoddin duk fa, duk faile toi híbattú datta hána, batta hána, ikká, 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 hoto zonor wasta dóra foré, hoto zonor hañsé zaiyóre ar theng diya gó foré. Intu hoóñr maijjé de, yiántu uggúa indicin, hoto dóilla hoó foré. Filhal, hínor duara manúic no more, hom more, beci hom more. Tóile kiyá hoilé, kuñire hoóille naliba tái tái. Ki baade? Naliba. Kuñir to. Asóle kuñir to. Duniyar mazé kuñiror sam beci. Sobse behtar, behterin koum óiye de insánor bútore mumin ziín asé, iín óilde behterin, yar baade kuñiror sandattót beci homor boitta hom. Añára zettót aró nainsafir mukót foijjí. Zeén óuk, nizor bútore zettót mazé, nizor bútore kuñiror san foidaic óiye, en hoiyóre zettót tará nam diyé, nam híbare tuáñrattú héngori estemal goróna beci zoruri asé de. Tará hoódde ki, añárattú Trump, Drum loiyóre hotá hoódde manúic asé en hoór. Hítara hoódde ki, añárattú de asé, doñr doñr elóm ola ókkol asé en hoór. Mani, akéri zeddúr fare eddúr tuáñrar rizikor uore uddú tará dhabba dibo. Kiyá? Tuáñrare UN e bad dedde, UN or mazé beci issá de asé kuñiror san. Toi e koum zettót, itará hoódde ki añára yó e koum en hoór, lekin itará añárar dóil mater, añárar Allaré maner. Duwa fucálla buli ore gorér héndilla ót fa za, itará decót mazé yó bóle bezu bezu hamin goittó de, dhul wagaira baijjaitó, nas gan goittó, decót héndilla goittó en hoór. Kissú maincé héndilla hóbor di feçar. Héndilla Boli Bazaror elakar mazé kissú maincé héndilla hóbor di feçar, yián hoór. Tóile behétor, ehón ítara de asé, kuñiror san zettót boinné ítara, hítarar baba zeçé asé, eçé de asé, notis ókkol di feçai fare. Baba zeçé asé, eçé notis ókkol di feçai fare. Notis di feçai fare de hétalla buli ore, hítarar babar torfótti fuaindólla special one yián ókkol aiyé, mani father hoóde ere, father hoóde baba no niya. E babar eçé ere. Te specially tarallá yó kissú hotábattára ókkol hoówa. Eçé añárar uggúa duwa de asé, zat banaiyé de noiya, kuñiror san boinné de asé, hítarare tuáñra kissú sóolo. Tóile añárattú ítarare endilla ekkán mouka aibó, ítara honó Iñót mazé ziñót asé, iñót dola musara óiyoré asé dé. Ekká kiyal goillé eriya, añára zodi estemal gorí nozaní dóile daháiyo diya foré tora mora. Ziñót asé, iñót dola musara asé dé. Háilla bínna zottót 1 bosór, 2 bosór, 1 mac, 2 mac, 3 mac, 7 mac, 5 mac baade zottót decót zaiyum bái, zar zar zagat tete ói zaiyum bái. Ek ek 10 fara miliyóre ek gór táibo. 50 fara miliyóre ek gór táibo. 100 fara miliyóre ek gór táibo. Toi añára yiántu hítarare de asé bála gorí ijjot ehétaram gorí farim. Yá eçé hoóggor dol óiye tará, hoóggor dol óiyore solla mocara goríyore tará kuñiror san beráiye. Ehón beráiye buliyore hono, ítarare, ítarar doddobiyo soler en hoólo. Te tarare tuáñra hondilla gorí estemal goríba, bad diyore kuñir dóra foré. Kura dile kuñir no óiye. Kiyá? Kurar uzu kuñir lalos no. Añddir uzu lalos de, añddi diyore kuñir dóra foré. Tuáñra tarare hondilla estemal gorór. Hítarare bála mozin estemal no ódde hétalla, hítara de asé Rohingya thaimodor fisali fori giyói. Hítarare bála mozin estemal no ódde hétalla, Rohingya media ókkolor fise fori giyói. Hítarare bála mozin tuáñra estemal gorí no zano de hétalla, hítara guñça musolman koumor fisali fori giyói. Hítarare bála mozin estemal gorí no faro de tuáñra hétalla buliyóre, hítara tuáñrar fisali fori giyói. Bana estemal gorí no zano de hétalla. Number one, añddi diyóre kuñir dóra foré, bad diyóre kuñir dóra foré. Tuáñra bad di no zanor, kuñir dóriyo no zanor. Estemal gorí no zanor. Tuáñra ziba zendilla tuáñrar hata hosur ókkol duniyair maincóre tará tuli dórer, zendilla hata hosur ókkol tuli dórer, óite fare tuáñrar gus kaça zaibo. Óite fare tuáñra guñça decóitta thiyar, koum thiyar gus kaça zaibo. Toi tuáñra ziba estemal gorór, híba honó torika no, híba honó saito no. Tuáñra buddí estemal goródde no. Tuáñra íba demak estemal goródde no. Tuáñra íba guccá estemal goródde. Tuáñra demak estemal goró íbare. Demak zettót estemal goríba, ze honó cis duniyair mazé zedún asé. Ó báiyain ókkol, luwar óraiyóre hotó dóilla gorér. Luwa endilla sokto cis keéngorí óri zargói. Óri óri, lal ói óri, híba arekkán cis boni zargói. Istil hondilla doro cis, musollí uddá beha gorí no fare. Óri óri ar dóilla ói zargói. Hodún insán. Foraile forai fare, bulaile bulai fare, hazaile hazai fare. Tíya garaile tíya garai fare. Endilla hodún insánore tuáñra iín hoilla guccá estemal goró. Ítara yó uggúa zati. Ítara yó uggúa zati. Baáttu berok ya bútore udda golok, honó forok no fore. Tara yó uggúa zati. Tuáñra yián estemal gorá, zeddúr gorór yiánore eri di felo. Tuáñra yiánore demak estemal goró tarare. Demak estemal goille tuáñra tarare dóri faribá. Añddi dile kuñir dóri fare, bát dile kuñir dóri fare. Tuáñra tarare ódode ham saiya goríyore tái faribá, mozbut goríyore. Yián no, guccá estemal no goríba. Duniyar maze zedún ham asé, guccá estemal goijjó motto tuáñr buddí nai cúi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.